Iya. Ada rumah ikan asli. Rumah kayu. Pas itu banyak rumah nama. Lain orang ke Jawa, tinggal milih, bawa 10, milih ini sama ikan, ya, ini cucuknya. Astagfirullah. Ada yang ini coba. Hah? jam 5 ya. Jam 5 tapi. Ada yang main rapat tapi agak main. Libur. Libur. Eh? Ah, ya, ya. Napas dah. Napas. Yuk, libro lah orang luar yo. Libro. Libro orang mari. Anjing. Orang libro. Mario. Oh. Hah? Ini seorang jadi libro di Mario. Eh, ini maksudnya deh, ini lain orang main main raha, weh, deh, ini kabeh bae. Kurang sama ya. Kurang ngajak itu patah tuh. Enggak dia, hari gimana? Hari orang lucu. Lo. Amen rek balik ganti ke orang. Balik orang. Besi tuantun ganti misalnya. Oh iya, nah. Ini dulu ya, kue gitu. Ayo, pulang pasti aku udah balik. Anjing ganggu. Sikat! Mabok. Yo. Yo. Yo! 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 Lima! Anjir! Anjing, apik teuing. Alah, ngomong aing mah. Yo. Yo. Sawai tu. Bos, patokannya itu, oke? Itu patokannya. Anjir. Lanjut. Nah. Aduh, Abayu. Ah, capek, Bos.